aqqında ayrıca men aldım bularnı, Birinci Cihan cenki aqqında. Mına bu nede kösterile folklorda, halq nasıl duyğuda edi, nasıl qabul ete edi o cenkni, başlamazdan evel, arfesinde ve soñra cenk başlağanda ve soñra bizim yigitler o cenkke tüşkende nasıl bir evrim keçe, yani başından arfeden devir keçe ve nasıl duyğular deñişe. Daa cenk başlamağanda yalıñız gençlerni çağırtalar, memurlar soldatlıqqa, olarnı kiyindireler, olarnı oplaylar, çeşit türlü payok-mayoklar bereler ve böyle bir ne yarata satırlar, Bota tüye, boz tüye, savsam iye, özüm süyip yazıldım gvardiyeye. Süyip yazıldım gvardiyeye, çünki böyle bir güzel şey eken, anda er şey bereler, ne güzel. Şimdi Şimdi daa devam ete, o demek, başlaylar olarğa soldat urbası kiydirme. Endi soldat urbası kiydirgen soñ, olar devam ete quvanma ve öyle bir beyit. Naçalnikke biz vardıq, ruba berdi. Endi siziñ adıñız soldat dedi. Yani bular ruba kiydiler, pek güzel, pek güzel. Şimdi oturdılar. A, oğulları kete, amma meydanğa, savaş meydanına kirgen soñ, ve o ğayıplar başlağan soñ, ğayıplar, o vaqıtte deñişe beytler. Ay, anaylar, anaylar, başına, başına yavluq bağlaylar, oğlum soldat kitti dep, ev aylanıp ağlaylar, Dep, demek, bunı tasvir eteler ve soñra Qırım gençleri savaşqa könderile, yol keçerken meseleniñ ciddiyligini, havf ve qorqunçlığını añlamağa başlaylar. Parohodnen kitecekmiz, keçecekmiz Batumdan, soylar-soplar ağlap qaldı bugün menim artımdan. Deyler ve tabiy ki, savaşqa tüşken soñ toplar güdürdiy, tüfekler, qurşunlar sızğıra, bombalar patlay, şeherler, köyler külleri kökke savurıla ve böyle bir beyt yaratıla. Şu Kefeniñ etrafına telegraflar vuruldı. Ay şu german, vay şu german Külümizni savurdı, dey. Yani bombalarnı köre. Bazı qırımtatar soldatları kene de komorozlana. Ya pridumıvayu. Komorozlana da olar. Qaşanalar. Qaşanalar. Qopayalar. Duşmandan qorqmağanını ve aksine onı qorquzacaq olıp areket eteler ve böyle bir beyitler yaratıla. Varşavanı köprüsinden atımı da atlattım. Beş-on dane germannıñ da ötüni de patlattım, dey. Yani bular da komorozlanıp çıqa, nemselerniñ ötüni patlatmaq içün. Amma savaş zamanı sozulurken, soldatlar cenkke oğratılğanlarına peşman etmege başlaylar, ğururlanıp gvardiyeye yazılğanlar ve soldat rubasını kiygenler endi olarnı soldatlıqqa alğan çar memurlarını qarğamağa tutunalar ve böyle bir beyit yaratıla, Sıra-sıra qazanlar, qara yazı yazanlar, evlât közü körmesin bizi soldat alğanlar, dep, olar böyle bir qarğışlar tökeler. Ve men, demek, qısqadan bitireyatırım, işte, millionlarnen cannı bergen, qurban alğan bu birinci cenk. Matbuatta çeşit türlü haberlernen men öyle tüşünem ki, ocam, ocalarımız, qırımtatarlar yalıñız Tercimannı oqumaydı, oqumay edi ve qırımtatarca yazılğan şeylerni da oqusa da oquy edi, amma rusça gazetlerni de oquy edi ve men böyle bir fikirge keldim, o gazetlerniñ propagandasına Çünki rusça bilgen adamlar çoq edi. O gazetlerniñ propagandasına aldanıp, cenkke tüşmek içün areket etken, urba kiygen, gvardiyaya tüşken balalar çoq edi. Soñra onıñ neticesi ne oldı, bizge belli. Qaç biñ adamlar, şu cümlede hastalıqlardan, okoplarda, şu nelerden, o cenkten qaytmayıp qaldılar. Mına böyle bir Birinci cihan cenkiniñ neticesi. Bu şekilde qaytqanlar da ahır-soñu bu yirminci senelerin grajdan cenkine tüşip, ondan da ğayrı yirmi birinci senesiniñ, Alla köstermesin, açlığına oğrap, 21, 22 senelerin yüz biñlernen halq ğayıp oldı Qırımdan. Şimdi bir şey qoşam ve neticeleyim. Men analiz ettim Qırımda çıqqan, çıqarılğan fotolarnı. Açlıqtan evel ve açlıqtan soñ fotolar. Eger de siz onı alıp eki tarafqa qoysañız, açlıqtan evelki fotolar, 16, 15 seneleri ve ondan evel seneleri, ve açlıqtan soñ, siziñ közüñizge mıtlaq körünür, bu başqa dünya, açlıqtan evel, başqa dünya, başqa közler, başqa oturışlar, Bu mırzalıqlar, beylikler, hanımlıqlar, o başqa dünya. Ve açlıqtan soñ başqa dünya. Men öyle tüşünem ki, bu şeyni, açlıqnı ne olğanını bilip, Stalinler, Leninler onı sünniy sürette, mına Ukrainada yapqan kibi, sünniy sürette yaptılar, halqnıñ Formatını deñiştirmek içün, qulğa çevirmek içün yapıldı bu şey. Çünki bu adamlar 23 senesi, 22, 23 senesi o adamlar endi o adamlar degil. Yani menim degen, men qırımtatarım degen. O soñra bek, yana 28-den soñ kene başladı öldürüvler. Yani bu eki dünya. Men şimdi baqam, bazıda Özbekistannı, Özbekistandan çıqqan özbeklerniñ bugünde dünyada yürip, iş yapıp yürgenlerini baqam ve deyim, aqiqaten, mına bizim dünya bozulmasaydı, biz de olar kibi serbest, özüni demek, mentalitetini coymadan, özüni milliyligin Bütün tarihın coymayıp yürgen balalar, mına internette men baqam, qayda bir nasıl çıqışlar bar, millionerler, milliarderler özbekler arasında, olar yani oğramadılar bu pereformatizatsiyağa, olar özün öyle tuta. Bizimkiler oğradı ve olar aman da duyula. Özüni adam dep çıqıp pek siyrek Bu şey pek büyük tesir ete. Olar sürgün olmadı da. Sürgün olmadı. Açlıqtan da, ölümden de böyle biz kibi biñlernen keçmediler. Bel kemigi sındırılmağan, qırılmağan milletler başqa türlü. Başqa türlü ola. Yani respublikası olğan, devletçiligi olğan, onıñ artında bir dayaması olğan Qorçalav bir şeysi olğan millet bir keretin körüne. Onıñ içün men deyim, ne qadar çaremiz bar, qanımıznen, canımıznen bu devletçilikni tiklemek, qurmaq ve bizim kelecek nesillerni başqa türlü şekilde azırlamaq. Teşekkürler epiñizge. Sağ olun. Sağ olun.